Ya aproba ya el Philippine Sports Commission con el fondo de 69 millón de peso entendido para la Philippine Weightlifting Association Incorporated. Ayon con Concejal Elbert Atilano y el Vice President y Chairman del Technical Committee del Weightlifting Association, incluido ya aquí el 22 millón de peso fondo que hay usa para construir con el Weightlifting Training Center. Y habla si Atilano que hay construir con el center allí mismo adentro del Don Joaquin Enriquez Memorial Sports Complex. El DPWH, según ella, prepara con el cost and estimate del plano. Un two-story según el edificio y tiene completo facilidad para na weightlifting. Tiene también según quarter para del mga weightlifter na center. 16 quarter para del mga mujer y 16 también para del mga hombre. El training center, el abajo, el training center, tiene 12 platform, training platform, uno standard competition platform with elevation. Then, na second floor, tiene el quarter no completo with study table and kitchen, tiene mess hall, 16 for male and 16 also for female with complete shower and CR. Hay construir según con el center el DPWH y hay empieza ya el trabajo na otro año. Según con Atilano, ay beneficia mucho al mga weightlifter na ciudad con este training center, siendo tiene sila un lugar donde puede man training en buenamente y hindi man sila debe anda pa donde donde. Los demás sport puede usar, no, con el facilities, and at the same time tiene kami other facilities kaya hindi lang man purely weightlifting. Kaya antes tanda pa kami ng grandstand pa man swimming, so ara aliagad sila. So todo other facilities para cross training puede usar. Iabla pa si Atilano kay grande el contribución del silver medalist weightlifter Hidilyn Diaz para realizar con el construcción de este training center. Por causa también según con Diaz, si porque el Weightlifting Association na país, el ya tiene de con todo grande budget compara na otro mga asosasyon de deportes. Del pasado año, ya aloka lang según el Gobierno Nacional na Weightlifting Association, total de 9.6 milyon de peso fondo. Pero ahora ya subi este para na 69 milyon de peso. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.